неочакваният момент да ви кажа, че трябва всички да се изправиме на крака и с бурни аплодисменти да посрещнем младото семейство! Може ли да чуем бурни аплодисменти за младоженците? Точно така! Това са те прекрасни булки и това манекена с най-готините сърбари Алкаш Генси! Бурни аплодисменти да чуем за младоженците! Точно така, точно така! Заповядайте, уважаеми младоженци, заповядайте напред. А сега по-стар, българо, амаро, романи, обичай, трябва да захраним младоженците с тази хубава умесена питка, която умесена майката. Точно така, точно така. Браво, браво, браво е за новите. Са най-младите свекърви, най-младите баби, европейските баби. Аплодисменти за европейските баби! Точно така. И най-старшия ще отвори шампанското. Той има опит. Той е опитен в това бранш. Ще го направи абсолютно професионално. Алихия Сабана. Аплодисменти, абсолютно професионално отваряне! На здраве, кажи, старши! На здраве да са живи и здрави младоженците! С най-добрите пожелания, а вижте какво казва той! Да се обичат като гълъбите, да се плодят като зайците и да доживеят годините на орлите! Аплодисменти! Старши, какво ще кажеш? Горчиво ли е? Горчиво! Ами тогава горчиво на младоженците! Горчиво! Горчиво е на старшия! Браво, браво, браво! Ей,
така се прави, е така се прави. Благодарим на оркестъра. Сега, уважаеми дами и господа, настъпи този момент да ви кажа, че има един ритуал да видим кой ще командва в къщата. А мен жален, че жените командват по принцип, но тук ще видим ситуацията каква е. По принцип жените командват, 21 век, той се знае. Но няма значение. Айде сега да видим, обърнете се с гръб, младоженците, точно така. И другите младоженци да се обърнат с гръб. Хванете питката и чакайте, аз ще ви кажа кога да трошите, чакайте. Масиге. Ачи. Чакайте, без да бързате, да стане честно. Честно. Айде сега на три. Булка, фани хубаво питката, ти фана от неговата сме. Чакайте се. Едно, две, три. Ето, гледате ли, че жената командва. Аплодисменти. Жените командват. Те ще носят парите, а те ще ги скатават до швейцарската банка. Ето това е. А канама? Али торта ама сега си чочка, че ли пастайте с жест? Или ме лакаме? Пастайте с жест. Еве, еле ли ядаме деми? Еше? А. И така продължаваме за най-красивите младоженци, за живи и здрави, за най-готвени шафери, нали така? С
Поверете на данс. За тебе и нище цято се свите, за да покажа любовта си към тебе, няма ден да не изказа. Chavese, de Chavino Roma, ai gonsi! Yasha, busca que te maniga. Barobia, barobia, takira, de Chavia, de Chusia, Chavina, abodile, abodile, romane, de Chavina, fama. Thank you.
kaže čajake, da smo čamoro sikalo, eko banka si zoralo, ješa ješa nerodake, bežu ječa, pa da li mu i rake na no, eka čilava, eko ječa vise, çocuğuma, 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 çocuğuma,
aha, aha, çok da güzeliz, aha, aha, çok da zenginiz, havalıyız, paralıyız, çok da zenginiz, aha, oh. Ah, ne, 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 Kristiklere gelsin, oynasana bana güzel patron adam, oynasana bana güzel adam, parası da çok, her şey çok. Yeah.
için. Oyla sana bana patron dayım. Parası da var, her şey var. Dayıcım, dayıcım. Kırlama kadar şükür dayıcım. Son. Yeşil. En güzel kendimize gelsin şimdi. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. En güzel gel kimden? Bize, bize. En güzel gelinler kimden? Bize, bize. En güzel damatlar kimden? Bize, bize. Damatlar kimden? Bize, bize. Sahibi yeni kusurlanma. Oyna sana, şansla sana. Oyna sana, sen, sen. Sana, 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 oyna sana, sen, sen. Oyna gelin boşluk artık yeter. Oyka gitti var, oyka gitti var, oyka gitti var. Sen, sen, oyka gitti var, gitti var. Haydi sohbeti görelim, buluşalım. Ne olur yine lan. Само за кръстника и за кръстницата продължаваме. Сумаги, керас. Кюче, лачо кючеки. Айде! Айде, брати, Фернандо! Сега, барбани! Езелите кръстни гесин, сърбай гесин, Юрус. Естаф ойно гесин. Девети номер, девети номер. Симинов. Hadi buyursun bana gelsin alaya. Lütfen.
Hadi orkestra продолжаем. Mi alıyoruz. Para bize. Şöyle bize. Koşmakla yarışırız. Para çok, para çok. Söz etmeyi karışırız. Üzeriye çok çok. Bize üstümüzde çekemeyi çok çok. Harika arabamız var. Para çok, düşmanlara yok. Sakalımla yarışırız. Para çok, para çok. Sosyetliği karışırız. Güzeli çok çok. Dünya sayısımızda çekemeye çok. Bırakalı arabamızda. Arabamız yok. Para bizde, şöyle bizde. Sizde ne var? Hayır söyle. Arabamızda. Sizde, sizde ne var? Hayır söyle şimdi. Zengin, havası, havası zengin. Havası, zengin. Havası, havası, havası zengin. Havası. Avrupa'da biz çok çalışırız. Bulgaristan'da biz yaşatırız. Aklım ablaya gelsin, patron araya gelsin. Ay dede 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 yaşadan ablacığım yaşadık. Hadi dede kapatalım arabalarım. Dede dede Satke kumluktan gelsin. Kızından oynasın. Sonra Muriz'den gelinin anası gelsin. Şimdi Satke'ye gelsin kumluktan. Hadi bakalım. Yavrum, yavrum var. Aklımda yavrum var. Kızım, kızım var. Çok güzel kızım var. Yavrum, yavrum var. Çok güzel yavrum var. Mis kokulu güzelsin. Benim gönülsün. Kafeste gülümsün, gülümsün. Ailemizin neşesi. Ciğerimi geçesi. Canım ciğeri. Şu karpuzun. Bak bana satsa sen. Çikolata parçası. Bakalım bir farkısı. Bir çayori markası. Markası.
Şansiyelerden bir tane gelsin, özel gelinimize sandalyeleri gelsin. Hadi bakalım. Randika, Randika! Haydi bakalım şimdi! En güzel gelin gelsin, istatalım. Randika, Randika! Sana bir matronika. Sen beni kapasite olamazsın. Sen benim ayakkabım diyemezsin. Randika, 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 Randika. Devam ediyoruz. Hadi böyle gelsin özellikle. Hadi bakalım. Hadi güzel. Hadi. Hadi görelim Spato sen, hadi bakalım düğün sahibine gelsin. Bizden bir şey. Hadi. Orijinal no advance kobrak bizden bir şey. Hadi bakalım. Orijinalen, bırak bir kafa surat orijinal da o isteyim, orijinal da o.
Yaşa. Evet, ben geldim mamu, ben geldim, tamam. Şimdi Hollanda'dan selamlar geliyor Hüseyin abiye. Evet, benim anam anam güzel vama çalacağız. Hadi bakalım, kulağa gelsin çocuklar. Benim anam çok güzel. Düşmanları can olsa da beni de gizlerim.
kendi ekizlerime yazdım. Aynı zamanda sizlere de gelsin, güzel kızlarıma gelsin. Oynasın Türkiye'm, oynasın Nazlı'm, babana başlıyor, size nazar değmesin. Oynasın anasına, oynasın babasına, düşmanları çatmasına, benim ekizlerim. Hoş geldiniz sevgili misafirlerimiz, ısım akraba, konu komşu, Tamangan'ın Cüriyeli kızanların düğününe hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi Murat eniştem, Esvet ablam, Tamanga Cüriye buyursun oyun havasını. Ya. Bir güzel oynamaz. Thank you.
Mamuşke. Demir.
Esvet ablam Şin oynadı. Haydi sizin masa Viliçki. Ne oldu bugün Nazlı Hanım'ınız? Hadi kim burada? Soyçoğun masası. Hadi oynamasın. Ya. Tamam sana. Başlasın buyursun agamın masası, Sadlı agamın masası. Nerede bak işte kırmızı zanki. Sadlı aga buyur oyna masra. Espanya. Çantanı
istemiyorsunuz. Bunlar kim? Pazar. Eleno, ay. Nasto. Kadro ne? Ama bugün var oyun, yarına yok. Kadro ne? Acıkın be, şenlenin be. Yeah.
çorta. Hadi bir masa Ruşka'ya, Şevket'e kal. Gelmeyeceğiz. Arkanızdan kimse, Zina, haydi. Sizin masa Gülüz'e. Yok. Julie var mı? Kim onlar? Aa, Pırçın. Ne oldu burada bak? Saç. Ne lan? Olmaz da kaldı. Ay, Mişo Pırçın kalk. Ne? Şarkı isteyin. Şarkı. Tamam. Başlayı video. İki evet. Şarkı yapsan. Üç. Evet. İyi başlayın Zakiye. Evet, devam ediyoruz. Önce bir Yunanca mı lan, ne olsun? Türkçe bir tane. Tamam aga. Merhaba. Mişo'dan özellikle babasına gelsin. Hayal bile kurmadım.
hiç trende giden bense geç kaldım. Yine geç kaldım. Büyümüşüm, büyükleri söyledim. Kötü şansım, ona gülmedim. Bekledim, mutlu günler görmedim. Buradan sireni gitti. Geç kaldım, bense geç kaldım. Düşüp büyüklerin söyledim. Kendi şansım, bana gülmedi. Bekledim, mutlu günler görmedi. Trende gitti, yine geç kaldım. Bense geç kaldım. Evet. Evet, geliyorum. Tamam. Buyur güzel kardeşim. Tamam, bir adam adam istediler aga. Tamam. Güzel kardeşim. Zan canbazla simo. Bozdra bir spiksano. Tamam, güzel bir anamanım gelsin. Fad yes, başak. Annem için. Annem için gelsin, tamam. Anne, babasına gelsin. Ablama gelsin. Akkınçöre gelsin. Yemedim yavrularım, size değdirdim. Yemedim en güzellerini de size de. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Evet abla. Evet, Ali kardeşimize gelsin. Germanya'daki kardeşim gelsin alaya. Anne
Buyur bakayım güzel kırsın.
Video. 200, 400, 600, 800, 1000. Bir oynaması. Thank you.
Marka. Bu güzel oynaması. Kesesine bereket. Yüz evde bu güzel şaferden. Sağ ol var o kesene bereket. Bir oynamaz. Hadi kızım oyna. Hadi kızım oyna. Buyursun Nazmiye. Nazlı'nın ki anası buyursun. Bütün ailesi.